yetu. Msalaba, msalaba ni asili yangu. Amen. Malaika Mikaeli, malaika Gabrieli, wewe Rafaeli, Riabasha, Maiteliapa, Retekekaya, Maiteketa, Rapozaka, lile neno baya ninalifuta leo, yale maandishi mabaya ya Hamani unayafuta leo. Riabashaka, Maitelebeba, Yekeketapa, in the blood of Jesus, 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 in the blood of Jesus. Damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inasimama, damu ya Yesu wasaidie sasa. Inafuta hati za mashaka, hati za viapo, hati za giza, hati za rana, hati za malipizi, hati za rana, hati za malipizi. In the blood of Jesus. Unazimishika, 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 na ndio kazi ambayo Baba ametuma, na ndio kazi ambayo tufundishe wewe kuharibu ulimwengu ya mashaka, mahali pa giza tupageuze kuwa mahali pa manakodo, mahali pa laana tugeuze kuwa mahali pa baraka, mahali pa ukiwa pa jengo tugeuze kuwa kisima. Ibrahimu vinavyotoa maji, Isaka alifukua kisima cha kwanza, alifukua kisima cha pili, akafukua kisima cha tatu, akaita leo Mose. Bwana ametufanyia nafasi vizuri, hiyo haya ni vizuri.